Tuzing ah kan dihlak in thazaang lakṭi dingah Baibal kan tlangtar ka hon rel ko lai. Salm 126nak lunglawmhnak ca thlacamnak. Bawipa nih Zion i a kan kirpi ṭhan ah khan mang bantuk a si. Zeitluk in dah kannih kan kheh i zeitluk in dah lunglawmhnak hla kan sak kha. Kha tikah khan miphun dang hna nih khan an caah Pathian nih thil lianngan a tuahpiak hna an kan ti. Kan caah thil lianngan a tuah taktak hna. Zeitluk in dah kan rak i lawmh. Bawipa, kan ram ah kan kirpi ṭhan ko. A carmi tiva ah ruah nih ti a chuahpi ṭhan bangin kan kirpi ṭhan ko. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he zun hna seh. Ṭah buin thlaici aa phorhmi nih lunglawmhnak hlasa le facang phal i put in an rak kir lai. Tuzing ah kan dihlak in i ruahṭi usih ti ka duhmi hi lunglawmhnak mitthli, lunglawmhnak mitthli ti a si lai. Bawipa. Na lianngan, na lianngan Bawipa, na lianngan tiah hlathiang in Pathian a thangṭhattu mino hna nan hla a ṭha hringhran kan i lawm. Hi hnu hmailei ah Bawipa Pathian nih tampi in in hmang chinchin hna seh. Tuzing ah amah thangṭhat kho dingin caan ṭha, caan sunglawi tuk kan hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat i ka hin caan ka hmuh ca zongah tampi kai lawm. Caan a ka petu kan pastor te hruaitu hna nan dihlak cungah kai lawm hringhran. A bikin tuzing ah Bawipa thangṭhatnak ah a rak chuakmi nan dihlak cungah lunglawmhnak ka nei. Tuzing ah kan dihlak in i ruahṭi usih ti ka duhmi hi lunglawmhnak mitthli ti a si. Salm atu nai i kan relmi 126 kan zoh tikah Israel mi hna Babylon sal in an hon kir hnuah Ezra nih a ṭialmi a si lai tiah ruah a si. Sal an tan chungah mitthli he thla an cam. Sal an tan chungah harnak an ton chungah Pathian sinah thla an cam i Pathian nih an thlacamnak a ngaihpiak hna tikah Zion ah a kirpi hna hnuah an lunglawmhnak thlacamnak a si. Cucaah tuzing ah kannih zong lunglawmhnak mitthli timi he ruahṭi ding kha ka hon i thimnak a si. Minung kan mitthli kan zoh tikah a phunphun ruangah kan mitthli a luang hna. Kan i lawmh caan ah mitthli a luang, kan ngaihchiat caan ah mitthli a luang, kan thin a hun tuk caan zongah mitthli a luang i mi nih a kan hlawt caan ah asiloah midang zawn kan ruah caan zongah mitthli a luang tawn. A phunphun in mitthli a luang. Caan tampi ah kan innpa kan chakthlang, kan chungkhat kan sahlawh rualchan ngaihchiat mitthli he an i ciah lio caan ah kan va hnemh hna. Biaka khat hmanh kan chim thiam lo zongah kan mitthli dor khat dor hnih a tlak tikah midang caah hnemtu ngaingai a rak si tawn. Ngakchia nute pakhat kha a hawinu a thi i amah cu kum riat te lawng a si rih. Voikhat cu a hawinu le inn khan a hon lawi i a nu nih ka fa zeihme na ti a ti. Ka khin ka hawinu le inn ah ka kal ta, ka hawinu a nu ka va hnem ta a ti. A nu nih hngalh a duh ngaingai caah zeitin tein thla na va hnemh ka fa a ti. Ngakchia nu nih cun ka va kal i a nu phei cung te ah ka ṭhu i kan pahnih tein kan ṭap. Cun a dih in ka rak lawi ko tiah a ti. Ngakchia nu te nih hnemhnak bia tampi a chim thiam lo. Asinain a nu he an ṭahṭimi nih khan a nu thinlung tampi a rak hnemh. Nihin ah kan mitthli hi a sawhsawh in a tla lo i mitthli a tlak tikah hin sullam a nei ngaingai ko ti cu kan theih dih ciomi a si. A cheukhat belte cu a herh lo bak ah a tlami mitthli a um ve. Mi nih ka zaangfah hna seh, mi nih a ngaihchia tiah ka ruat hna seh tiah hramhram in a mitthli ai tlaktertu zong um ve a si. Thinlung ah zeihmanh um ṭung loin a lenglang in mitthli tlak zong cu um khawh a si ve. Sihmanhsehlaw cu bantuk a lenglang lawng in a tlami mitthli hna cu sullam ngei lo khi an si tawn ko. I Simon Farasi inn ah Bawi Jesuh Khrih kha rawl ei an kawh lio ah Luke thawngṭha nih a kan chimhmi cu a sualmi nu Jesuh sinah a rak ra i Jesuh kehram ah a dir i a mitthli a tla i cu a mitthli nih cun Jesuh ke a cinter i cucu a sam in a hnawh ti kha kan hmuhmi a si. Cun ai putmi zihmui in Jesuh ke kha a toih i Jesuh ke a hnam tiah Baibal nih a kan chimh. Luke thawngṭha a ngan 7 36 in 50 tiang kan rel tikah cucu kan hmuhmi a si. Minu nih Jesuh sinah a rat tikah a kut in zihmui a rak i put. A thinlung in dawtnak mitthli a rak i put chih. Cu thil sining a hmumi Farasi pawl an a ceih supmap kha Bawi Jesuh nih a theih caah Simon biaruah awk kan nei a ti. Simon he bia an i ruahnak kha Mipa pahnih an um hnga. Pakhat nih leiba 500 a bat, a dang pakhat nih leiba 50 a bat. Phaisa a coihtu hna nih an pahnih tein a ngaihthiam hna. Ahodah ai lawm deuh hnga tiah a hal tikah Simon nih tam deuh a batmi pa ngaihthiam a simi pa ai lawm deuh lai tiah a leh. Jesuh nih na hmaan sualnak tampi ngaihthiam a simi nih dawtnak tampi an langhter i sualnak tlawmte ngaihthiam a simi nih dawtnak tlawmte an langhter tiah Jesuh nih a cawnpiaknak kan hmuh. Nihin ah kan sining cio hi i ruat tiawh hna usih law dawtnak tampi a langhter ding maw kan si cio, dawtnak tlawmte a langhter ding dah kan si cio. Leiba Pathian sinah leiba tampi a battu bantuk maw kan si maw, leiba tlawmte lawng a battu bantuk dah kan si ti kha tuzing ah i ruat cio tuah hna usih law tiah sawm kan duh ko hna. Robert Falconer timi nih sifak santlai lo sang ah thawngṭha a chimnak kong pakhat a ṭialmi a um. Atu nai i zihmui ai putmi minu kong Baibal ca ka rel piak hna tikah pakhat nu nungak note a si rih, a der ngaingai, a hmai ah hma a um dihmi a rak ra i a ti. Saya, hi minu a ngaithiamtu pa hi a ra ṭhan ti lai maw? A ra ṭhan lai tiah an timi ka thei. A ra ṭhan ti lai maw? Tiah a hon hal. Falkhona timi sayapa nih a ra ṭhan ko lai tiah a leh. Cu tikah minu cu ai sum kho ti lo i a ṭap a ti. Cun Bawipa nih hin caan tlawmpal a ka hngak kho hnga maw? A ka hngah awkah ka sam a sau ta rih a hau ee. Jesuh ke hnawhnak ding caah kei cu ka sam a tawi tuk rih tiah a ti a ti. Hi caṭialtu nih a chapmi cu a sualnak tlawmte lawng ngaihthiam a simi nih cun dawtnak tlawmte lawng a langhter i a sualnak tampi ngaihthiam a simi nih cun dawtnak tampi an langhter tiah caṭialtu nih a chap. Nihin ah, nihin ah kan sualnak ruangah, kan palhnak ruangah, kan ṭhatlonak ruangah mitthli he Bawipa kan fuh ding hi Bawipa nih a duh ngaingaimi a si. Mitthli he Bawipa sinah a fuhtu kan si ding zong hi a herh ngaingai. Joel a ngan pahnih a hme 12 kan zoh ahcun atu zong hmanh ah hin na lungtak tein i ngaichih u law rawl kha ul u law ṭap u law nan ṭaang i cum u a ti. Mitthli he ngaihchih buin Bawipa kan fuh ding hi Cathiang nih a kan cawnpiak cuahmah mi si. Kan mitthli hi man a ngei ngaingai. A bikin ngaihchihnak mitthli hi man a nei ti cu kan theih dih cangmi a si. Mary nih Johan thawngṭha ah Mary a ti caah hi misual nu nih Bawi Jesuh a hon fuh tikah ai putmi zihmui nakin a mitthli man a nei deuh ti cu a fiangmi a si. Ai putmi zihmui nakin a mitthli kha Bawipa nih a hmuhpiak deuh ti cu al awk a ṭha lomi a si. Cucaah ngaihchihnak mitthli hi Bawipa nih a rak duh hringhran. Cathiang nih fiang tein an kan chimh komi cu a dingmi ngaihchih a hau lomi minung 99 nakin aa ngaichihmi misual pakhat ruangah vancung khua ah lunglawmhnak a tam deuh tiah a ti. Cucaah cun nihin ah ngaihchih buin mitthli he Bawipa a fuhmi kan si ve ding zong hi Cathiang nih a kan fial cuahmahmi a si. Bawi Jesuh nih minu kha na sualnak cu ngaihthiam na si tiah a ti. Luke 7:48 ah na sualnak cu ngaihthiam na si tiah a ti. Minu nih hin sual ngaihchihnak he Bawi Jesuh a fuh lioah a mitthli a tla. Cu lawng hmanh si rih loin Bawi Jesuh Khrih nih na sualnak cu ngaihthiam na si a ti tikah hin a lunglawmhnak mitthli a luang ṭheo lai. Cathiang nih a kan chim lo nain a lunglawmhnak mitthli a luang lai ti cu a fiang ko. Hi lunglawmhnak mitthli hi Bawipa nih a duhmi a si ti cu fiang tein kan hmuh lengmangmi a si. Luke thawngṭha 17 kan zoh tikah mithinghmui minung pahra Bawi Jesuh Khrih nih a damter hna. Cu chungah a dammi lakah pakhat te lawng a rak kir i Bawipa Jesuh Khrih sinah lunglawmhnak a chim tikah Jesuh nih hi ramdangmi pakhat lawng hi maw a ra kho? A dang zong hi a dang zong rak kir in Pathian an thangṭhat kho lo maw? A ti. Lunglawmhnak chim dingah a dang pakua a hlam hna ti kha fiang tein Cathiang nih a kan chimhmi a si. I nihin ah Bawipa Jesuh Khrih nih kan caah a tuahmi lengluang, kan sualnak a kan ngaihthiamnak, fapa ngeihchun Pathian nih a kan pek i cu fapa ngeihchun nih a nunnak pek in a kan tlanh i sualnak chungin luatter kan sinak, thihnak chungin khamh kan sinak vialte ruangah Bawipa Jesuh Khrih hi lunglawmhnak mitthli he zong kan fuh hi a herh ngaingai ko. Sual ngaihchihnak he kan fuh pinah lunglawmhnak he kan fuh chih ding zong hi tuzing ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Hi kan mitthli hi Bawipa caah ngaihchihnak mitthli a si zongah lunglawmhnak mitthli a si zongah Bawipa caah a sunglawi tuk ko. Cucaah cun tuzing ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Pumpak kan nun hi i zoh ṭhan cio hna usih law lunglawmhnak tampi a langhter khotu, dawtnak tampi a langhter khotu kan si ve i a sinah lawmhnak mitthli he a fuhtu kan si ṭhan ding zong kha sawm kan duh ko hna. Bawipa Jesuh Khrih vawlei cungah a nun lio ah voi thum a ṭap ti kha Baibal nih a kan chimhmi si. A voikhatnak cu Johan Thawngṭha 11 35 ah khan si i a dawtmi a hawi Lazaruh a thihnak ah khan a si. Mary le Judah mi hna nih Jesuh Khrih an hon don i an ṭah a hmuh tikah Bawi Jesuh a lung a hno i a ṭap ee ti kha Baibal nih a kan chimhmi si. A pahnihnak a ṭahnak cu Luke thawngṭha 19 a hme 41 in 44 a si. Jerusalem, Jerusalem ruangah a ṭahnak kha a si. A pathumnak cu Hebrew a ngan panga a hme pasarih a si i vawlei a um lio ah Jesuh nih thihnak in a khamh khotu Pathian sinah aihramnak le mitthli he thlacamnak le nawlnak a tuah. Amah cu a lung a nemmi le Pathian nih Pathian sinah aa pumpemi a si caah Pathian nih a thei. Jesuh a thlacamnak kan zoh tikah zawnruahnak mitthli lawngte a si. Siaherhnak mitthli lawngte a si. Nihin ah hin Bawipa Jesuh Khrih a dawtu hna, Bawipa Jesuh Khrih nih a tlanh cangmi hna cu midang zawnruahnak mitthli a luan ve awk a si. Midang siaherhnak mitthli a luan ve awk a si. I Jesuh nih kan caah nawlnak a tuah i Jesuh nih kan dihlak caah Pathian sinah a kan nawlpiak i mitthli he a kan aihrampiak cang. Cu hnu ahcun cu hnu ahcun Jesuh Khrih hrimhrim nih Luke thawngṭha a ngan 23 28 kan zoh si ahcun Jerusalem lengrual hna keimah caah si loin nanmah le nan fale ca tu ah khan ṭap deuh u. Keimah caah si loin nanmah le nan fale ca tu ah khan ṭap deuh u tiah a ti. Jesuh nih amah nih a kan nawlpiak i Pathian hmaiah mitthli he thla a kan campiak lawng si lo. Kannih zong nih kanmah caah siseh, kan chungkhar caah siseh, kan fale caah siseh, mitthli he Bawipa sinah kan ṭah ding kha, mitthli he Bawipa sinah thla kan cam ding kha a kan duhpiakmi a si, a kan fialmi zong a si. Nihin kan chan sining kan zoh tikah kan dihlak tein kan theihmi si. Harnak chungah a ṭhu a dirmi kan si. Kan lungre a theih caan tampi a um. Kan van a san caan tampi a um. Hi lio ah kanmah ca siseh, kan chungkhar ca zong ah siseh, fak piin Bawipa sinah kan au a herh caan a si. A bikin kan fa kan nau, kan mino hna caah fak piin thlacam kan hauh caan a si. Sianginn kai awk ṭha ṭhi a um lo. Mino hna Cacawn an duh nain cacawn awk ṭha ṭhi a um lo caan a si. Tlaihkhih phan ruangah a kan kip ah an vakvai. Lungrethei in an um caan a si. Cu caan chungah lungdongh in a lotlaumi mino tampi an um. Hi lio caan ah kan mino hna, kan fa kan nau hna caah fakpi in mitthli tla in kan ṭah awk a herh caan a si. Zeicahtiah hi mino hna hi a ra laimi chan ah kan miphun a ṭhihruai ding an si. A ra laimi chan ah kan Khrihfabu a ṭhihruai ding an si. A ra lai ding chan ah kan chungkhar cio a ṭhihruai ding an si. Nihin ah hi kan mino hna an lohtlau dih a si ahcun ahodah kan ram cu a hruai te hnga? Ahodah kan miphun cu a hruai te hnga? Cucaah cun nihin ah hin Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fial bantukin kanmah le kan chungkhar khar caah kan fanu kan fapa caah fakpi in kan ṭah a hauh caan kan mitthli tlak a herh caan a si. Monica cu a fapa Augustine caah kumpi kum 17 thla a cam ti kha kan theih lengmang cangmi a si. Mitthli he thla a cam lengmang tikah voikhat cu bishop pa sinah a kal i a fapa caah thlacam a va cah. Bishop pa nih a rak lehnak mi cu hi tluk in mitthli tla in na fapa caah thla na cam lengmang mi hi na fapa cu a rawk len lai lo. Bawipa nih na mitthli hi a hmuh ko lai tiah a rak ti ti a si. Nihin ah kan fanu kan fapa kan mino vialte hna caah hin fakpi in thla cam hna usih ti kha sawm kan duh hna. Cu lawng si rih lo kan ram ah nihin ah Pathian thei lomi tampi an um rih. Jesuh Khrih dawtnak hngal loin a ṭhu a dir komi thlarau a tlaumi tampi an um rih. Cu hna ca zongah siaherhnak nganpi he Bawipa Jesuh Khrih nih a kan nawlpiak bantukin Bawipa Jesuh Khrih sinah thlacam kan herh caan a si. Fakpi in lungthin kuai in thla kan cam ahcun cu kan thlacamnak kan mitthli cu Bawipa nih lunglawmhnak mitthli ah a kan thlenpiak caan a um ko lai. Kan khua kan ram zawnruahnak thinlung he thla kan cam awk a herh caan zong a si. Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem caah siaherhnak nganpi he thla a cam ti cu kan hmuh lengmang. I Nehemiah kong kan hon zoh ta a si ahcun Nehemiah a ngan pakhat a hme pakhat in kan rel ahcun Susa khuapi ah ka um lio ah a ti. Jerusalem in kan unau Hanani timi le Judah mi cheukhat an hon phan. Jerusalem thawngpang kan hal hna tikah Jerusalem vampangpi cu a rawh ning khan a um ko. Saltangmi hna cu ningzak khan kan um rih ko tiah thawngpang an hon thanh tikah Nehemiah nih a langhtermi kan hmuhmi cu ka ṭhu i ka ṭap a ti. Ka ṭhu i ka ṭap. Saupi ngaihchia lengmang in ka um ee. Cun Pathian sinah rawl ul lengmang in thla ka cam. Cucu dawtnak mitthli, zawnruahnak mitthli, siaherhnak mitthli a si. Nehemiah nih a khua a ram a rawk ti a theih tikah a khua a ram remhser a hau ti a theih tikah a ṭhu i a ṭap. Pathian sinah rawl ul lengmang in thla a cam. Nihin ah kan khua kan ram a rawh a cah cu kan dihlak tein kan theihmi a si. Nihin ah kan ram remhser ding tampi zei can dah remhser a hauh lai ti cu kan theih dih cangmi a si. Bawipa hmai ah kan ṭhut i mitthli he kan ṭah caan. Bawipa hmai ah fakpi in thla kan cam caan. Rawl ul lengmang zong in thla kan cam caan a si. Nehemiah nih khua le ram caah zeitluk in dah a zawn a ruah ti cu a thil tuahmi in a langhter. A thlacamnak lawngin a dih maw? A dih lo. Nehemiah nih siangpahrang Akizedek sinah nawl a va hal i Persia in meng thongkhat a hlami Jerusalem ah a rak ra i Jerusalem Jerusalem vampang remhsernak ding caah rian tampi a ṭuan ti kha Cathiang nih a kan chimhmi a si. Nihin ah thla kan cam hna lai. Nihin ah mitthli he thla kan cam hna lai. Kan ram remhsernak dingah kanmah le kan ti khawhnak lam cio in rian kan ṭuan ding zong kha nihin ah Cathiang nih sawm a kan duh rihmi a si. Kan thlacamnak kan mitthli a hmutu hi Bawipa a si. Zanṭim khuamang ah ahohmanh hmuh loin a tlami mitthli a hmutu Bawipa a si. Ahohmanh hmuh loin kanmah te lawng thla kan cam tik i a tlami mitthli zong a kan hmuhpiaktu Bawipa a si ko. Isaiah a ngan 38 a hme panga khi zoh hmanh. Na mitthli ka hmuh cang. Na mitthli ka hmuh cang. Siangpahrang Hezekiah kha a zaw a thi dengmang cang. Cu tikah Amos fapa Isaiah kha Pathian nih a thlah i kha a tawinak in kan chim ahcun Bawipa cu zeizong thil vialte hi ningcang tein a tuahmi a si. Cucaah cun va kal law thih awkah i ready ko tiah va chim Hezekiah kha a ti. Isaiah nih Hezekiah cu Pathian nih a chimh ning tein a hon chimh tikah a ti. Hezekiah cu Hezekiah cu vampang lei a hoih i lunghno ngai in a ṭap. Vampang lei a hoih i lunghno ngai in a ṭap. Bawipa, na rian zumh awk tlak tein le lungthin tak tein ka ṭuan kha philh hlah. Cun tuah seh ti na ka duhmi tuah kaa zuam zungzal zong kha philh hlah tiah lunghno ngai in a ṭap ee. Hezekiah lunghno ngai in vampang lei hoih in a ṭahnak a mitthli kha Bawipa nih a hmuhpiak. Cu tikah Amos cu a auh ṭhan i Amos fapa Isaiah cu a auh ṭhan i Hezekiah sinah va kal ṭhan. Hezekiah sinah va kal ṭhan. Na pu David i a Pathian Bawipa keimah nih na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh. Kum 15 nunter nunnak kan chap rih lai tiah va ti a ti. Hezekiah a mitthli a hmuhpiaktu Bawipa, a thlacamnak, a ṭahnak a theihpiaktu Bawipa nih Hezekiah cu kum 15 chung nunnak a chap ṭhan ti kha Cathiang nih a kan chimhmi a si. Nihin ah kan zawtfahnak ruangah maw, kan harsatnak ruangah maw, kan lungretheihnak ruangah maw, Pathian hmaika ah kan ṭah kan hramnak kan mitthli hi Bawipa nih a hmuh ko. Bawipa nih a lak a siter bal lo. Kan ca a ṭha bikin Bawipa nih a kan leh ko ti kha fiang tein Hezekiah nun zong ah hin a langmi a si. David siangpahrang kan zoh tikah Saul nih thah awkah a dawi tikah ramlak ah caan saupi chung a vak a vai. Harsatnak tampi a tuar ve. Lungretheihnak tampi a tuar ve. Cu lio ah Pathian a auh tawn i Pathian sinah thla a cam tawn i Pathian sinah mitthli tla in a au tawn. Salm 86 nak hi zoh hmanh u law a tanglei pasarih ah ka aunak na ka theihpiak tawn caah ka har caan ah nangmah kha kan auh ee a ti. A aunak aw kha Pathian nih a theihpiak zungzal caah harnak a ton tik paoh ah Pathian a auh. David nih cu bantuk cun Pathian nih a thlacamnak kha a hmuh i a mitthli kha a hmuh. Salm 56 nak pariatnak kan zoh ahcun zeitluk in harnak ka in kha na hngalh. Ka mitthli cu na thawl ah na rawn hna. Na cauk chungah na ṭial hna a si lo mei a ti. Salm caṭialtu David a mitthli thawl chungah a rawnpiaktu, a ṭahnak, a aunak a theihpiaktu le a harsatnak a hmuhpiaktu, a ṭahnak vialte a catlap chungah a ṭialpiaktu Bawipa kha nihin ah nangmah le keimah kan Pathian zong a si. Nihin ah nangmah le keimah kan biakmi zong a si. Cucaah cun kan harnak chungah mitthli tla in kan au tawnnak kha Bawipa nih a kan chinchiahpiak ko. Lungrethei in kan um lio caan zongah Bawipa nih hin kan aunak hi a kan theihpiak i kan mitthli hi a hmuh zungzal ko. Cucaah cun cucaah cun nihin ah kan ram harsatnak ruangah caan tampi ah lungrethei in kan um i ahohmanh theih loin mitthli he kan i ciah caan tampi a um cio ko lai. Sihmanhsehlaw hi kan mitthli hi Bawipa nih a lak a siter hrimhrim lo. A kan chinchiah piak ko. Mary le Martha an mitthli he an i ciah lio ah a hnemtu hna Bawipa kha an mitthli he an i ciah lio caan ah an ngaihchiatnak a hrawmpitu hna Bawipa kha nihin ah kan ngaihchiatnak a kan hrawmpitu Bawipa a si. Nihin ah kan ngaihchiatnak in a kan hnem khotu Bawipa kan Pathian a si. Israel mi hna sal an tan lio ah lungrethei vansang au ngai in Bawipa an auh tawn i mitthli he thla an rak cam tawn. Sal chungin Bawipa nih a hon kirpi hna tikah lunglawmhnak in an khat i cu an lunglawmhnak langhternak ding caah mitthli he thlaici a vorhtu nih lunglawmhnak in faphal an zun lai timi ca an hon langhtermi a si. Nihin ah harnak chungah caan saupi um ko hmanh usih law Bawipa nih hi kan ngaihchiatnak mitthli vialte hi lunglawmhnak mitthli ah a kan thlenpiak caan a phan te ko lai. Nihin ah ngaihchiat mitthli he Bawipa ngaihchihnak mitthli he Bawipa a fuhtu si ve usih law nihin ah Bawipa nih kan ca i a tuahmi vialte ruangah hin lunglawmhnak mitthli he Bawipa a fuhmi si ko usih ti kha tuzing ah sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak ko seh.